Kahtendennu, kymmenendennu, kolmandennu päivänu oraskuudu tuon ilmoih siirdyi Tverin karjalainen runoili Stanislav Tarasov. Hänel oli 81 vuosi. Tämä filmu on luettu vuonna 2000. Stanislav Vasiljevich saneli meidän kuvausjoukol, gurodinu heskäi oli nykyisen lihoslavlian piirin kurgi kylях, kode on Vasilkovan kylän lähel. Läs 40 vuotta hei rodoi mechu niekannu. Sendäh tiesi oman piirin kai mechu kohtazet, ei jäl suvaitsi luondua, omaa muodo da omaa rahvastu. Runoloi algoi kirjoittua vieskolas. Ensimmäisi karjalan kielisi runoloi Stanislav Tarasov robi kirjoittamah tuldu. Elämäh Vasilkovan kylях. He kirjoitti elokses, kyläruodolois, rahvahan tundolois da ongelmis. Vuosinu 1998 da 2008 nägi päivän valgien Tarasovan kaksi runokogumustu nimel Omaranda. Hei oli tundietu meidän tasavallasgi. Tarasovan runoloi painetih omamua lehtes da taival almanuahas. Milla eipi kuldua, milla fattiu elu. Hyvät rahvas, tuugua, tenke keuhys eruu. Hyvä sana meille, lämmiteltäv hengi. Viin vastaa teille, tvoju panna tergiin.